Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung jingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na 2022 ning, August 25 ya manap shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap ba, masat 34 dap dung ginra, Mung Myit ginwang, Seji kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte KIA ni gasat poi byin ai lam nga ai. Mung Myit Sinli ga Kuhkai ginra nga, KBC hpyen yen dabang kaw, karum ntum ni yawm wa ai majaw, hpyen yen mung shawa ni yak hkak wa ai lam nga ai. Sagai Jarit Kanbalu ginra kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte, ginra makawp maga hpyen hpung PDF ni gasat poi laja lana byin ai lam hte, kaga shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap ba, masat 34 dap dung ginra, Mung Myit ginwang Seji kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni, August 24 ya jahpawt hkying 6 manit 15 aten gasat gala laja lana byin ai lam nga ai. Seji Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 257 dap hpe KIA hpyen hpung ni laknak kaba hte gap gasat ai kawn, lahkawng maga laknak kaba hte madung gap gasat hkat wa ai re lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Lai wa sai August 20 ya shani hta mung, KIA masat 34 dap dung ginra, Na Lui hte Bang Wa lapran kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen dap ni gasat poi byin ai lam nga ai hte, Seji Myen Hpyen Gumshem Dap kawn gasat poi byin ai shara de, laknak kaba gap karum ai lam mung nga sai re. August 24 ya jahpawt hta, KIA masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra, Kyu Mana kaw mung, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Palawng PDF hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga nna, jahpawt hkying 6 manit 20 aten daram du hkra, laknak gap nsen ni ngoi ai lam ginra masha ni tsun ai. Mung Myit Sinli ga Kuhkai ginra nga KBC hpyen yen dabang kaw, karum ningtum jaw ai lam yawm wa ai majaw, shat lu sha a matu grai yak hkak wa ai lam hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai hpyen yen dabang ni hpe lai wa sai ten ni hta gaw, shata shagu, n-gu, jum, sau, shakau hte kaga rung rai ni, gumhpraw ni hpe dingyang karum jaw ai re. Ya ten hta gaw, shata masum kaw na she kalang karum jaw ai rai tim, shawoi hkan na zawn hpan hkum karum jaw ai lam hpe n nga sai re nga nna, Kuhkai KBC hpyen yen mung shawa langai tsun ai. Ya gaw, tsumla mi shayawm mat wa grai, dawm kaw hkrai ni tim, tsumla mi shayawm mat wa de, yawng wa na ya anhte mung, ndai na gaw, lusha tem dawm wa na de, masan nga wa, ya grau na gaw, Myen mung de, madung dat ya jang jang yak taw nga, ya jang jang hprawng taw nga, jang jau taw nga ni de grau madung dat wa rai jang, anhte mi kaw na yen nga ni hpe gaw, nambat lahkawng masum di de tawn wa na, woi gaw shata shagu, dai hku na n-gu ni jaw ya gaw, shata masum ram hkan e she kalang mi jaw dat, dai hku pungman n jaw mat ai. Ya na zawn dabang kata karum ningtum hpe dingyang n lu mat ai majaw, hpyen yen mung shawa law malawng gaw dinghku kata mayak ni hpe hparan na matu, mai byin ai ladat hte shani katum bungli galaw nna kan bau nga ai rai tim, dum nta masha law ai dinghku ni gaw dinghku kata mayak hpe hparan lu ai lam n nga ai nga nna mung, matut tsun ai kaw na chye lu ai. World Food Program ni kawn, Kuhkai ginra kata na hpyen yen dabang shara jahku kaw, shata shagu madung yu karum jaw nga ai re. Dai ning 2022 ning July shata kaw na, hpyen yen dabang nkau ni hpe karum ningtum dawm kau re lam chye lu ai. Ndai Kuhkai KBC hpyen yen mung shawa ni gaw lai wa sai 2011 KIA hte Myen Hpyen Gumshem Dap gasat gala byin wa nna, koi yen wa ai mung mare masha ni re. Ya ten dabang kata nta htinggaw 48 jan hte masha marai 200 jan nga ai re lam, shi sawk Amun tang madun da ai. Sagai Jarit Kanbalu ginra kaw August 23 ya shani Myen Hpyen Gumshem Dap hte ginra makawp maga hpyen hpung PDF ni gasat poi laja lana byin ai lam, ginra PDF hpung ni ndau da ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hpung ni Kanbalu ginra Aung Chan Ta mare maga de hpyen shamu shamawt chyinglau shang wa ai majaw, ginra PDF hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi laja lana byin wa ai re hpe chye lu ai. Gasat poi hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na si hkala law ai hte, ginra PDF hpyen hpung ni kawn Myen Hpyen Gumshem Dap ni a hpyen lang arung arai hte sanat laknak machyu pala law law, padang dip zing la lu ai lam mung ndau da ai re. Dai shani hta sha Indaw hte Mawlu lam, Naba lam mazup kaw mung Myen Hpyen Gumshem Dap hte KPDF hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni laknak bai gap shadam ai majaw, mung shawa marai langai asak si sum nna, dum nta lahkawng mung laknak kaba si hkra nna hten hkrum ai lam nga sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Jinghpaw mung ginra sha n-ga, Kayin mung, Sagai hte Magwe ginra ni hta hpyen n-gun jat htu shadut ai lam dingyang galaw nga ai rai tim, hkrunlam lapran ginra makau maga hpyen hpung ni hte ginra rawt malan laknak lang hpung ni laja lana hkap shingla gasat nga ai majaw, ya aten Myen hpyen gumshem dap ni nbungli ni hte hpyen n-gun, hpyen laknak htaw ginlen ai lam grau nna galaw wa ai re hpe chye lu ai. Mungmyit Sinli ga Kuhkai ginra Sup Awng hpyen yen dabang kata dap jung shara jahkrat nga ai Kokang laknak lang hpyen hpung ni kawn, dabang masha marai lahkawng hpe rim adup zingri ai lam ni byin ai majaw, dabang kata kaw nna dawm mat wa na matu hpyi shawn da ai lam, dabang masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai August 17 ya shana, nga hkwi sa ai kaw na wa ai dabang masha marai lahkawng hpe, Kai Jan Re ngu mara shagun nna, sa nang ai MNDAA hpyen la ni kawn sanat hte adup abyen zingri ai mabyin ni a majaw, August 20 ya shani dabang masha ni kawn, Kokang hpyen hpung na lit nga ai salang ni hte hkrum nna, dabang kata dap jung shara jahkrat ai hpe dawm kau ya na matu hpyi shawn da ai re hpe chye lu ai. Dabang masha ni kawn dabang kata, shinggan mare shara ni hta dap jung shara jahkrat da ai dap ni yawng dawm kau ya na lam, sanat hte adup zingri da ai dabang masha marai lahkawng hpe MNDAA hpyen hpung ni kawn tara shang tawngban na matu hte, machyi masha yan hpe lit la si gawn lajang ya na lam, ndai zawn amu manghkang ni hpe seng ang ai lit nga ai mare salang ni hte jahkrup bawng ban hparan na lam, ndai lawng lam masum hpe hpyi shawn ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Rim adup zingri hkrum ai Sup Awng dabang masha yan gaw salang Maran Zau Bawk hte salang Lahpai Zau Ring yan rai nna, dai dabang kata MNDAA hpyen hpung ni kawn 2022 ning shaning nnan kaw nna, dap jung shara jahkrat wa nga taw ai re hpe mung chye lu ai.